Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík, 11 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bicí joldir sáte hoó foribó, hotáre mozbut gorí buzí loó foribó. Nizor koumor hálotore ar Mog koumor hálotore, Aung San Suu Kyi re mojburire ICC kuthor mazé zaiyóre zuranire. Ehón aziyar ziyán solibó hotá, yián óilde Moge modot goríbo Bormare, Bormaye de asé, sualor juab dibo ICJ re. ICJ ye Bormar Aung San Suu Kyi ttú imtihan loibo duniyar muúntu. Duniyaye kúle am duniyar mazé zar mone hoó te sual gorí faribó, matiyó faribó. Hodún dec sára koume cis yiánore gorí hénken mamela, ettór uggúa media online, ettór uggúa mi online, hodún dec sára koum, en uggúa 10 bel prize faiyé dé, Nobel prize faiyé dé, héndilla uggúa, mane duniyair mazé hoó uggúa manúic ín, bicí hoó uggúa manúic nine bel prize faiyé dé, ek bel dui bel no, Nobel faiyé dé, Nobel prize faiyé dé, héndilla uggúa manúicore duzi, hodún dec sára maincé, ziínottú honó dec nái, hodún báca buli hoiyóre, hé de asé, decóitta maincé báca buli hoiyóre, mounthó goijjé dé hodún héndilla hodún beforiso ola maincé. Fuñs foriyóre kurúil báñgi hoódde keéngorí yiánore hoóde. Rohingya báiyain fuñs fori kurúil báñgi hoóde yiánore hoóde nizor sugótte saá foribó, ót faa foribó. Hanotte ót faile noóibo, sugótte ót faa foribó cis yián. Moge bole, Moge bole no, directly hoóde añára Bormare modot goríyum. Kiyá modot goríyum? Bormaye basi fare fán. Há, tóile yián rakíyore, ICJ r góthona yián rakíyore, ehón aiyó nizor sáidor mazé. Nizor sáidot aiyó dé keén, Borma loiyóre Mog loi fúnafúni, maramari, bicí loráiyor, bicí marer, bicí morer, bicí fúçer, bicí dhoóñr dhoóñr abasor, bicí kissú ódde hé zaga yiánor uore aziya uggúa zodi nizor apnar uore uggúa zodi khuruj bhi aaye, to kisi ko bardasht nahi hota. Hone ekkána gorí zodi ekká khuruj nuksan ku issam gilé udda kiyóttu bordac nuaiyé dé eçé. Hé zaga yiánor mazé edún edún buk mari, 120 zon mari mari, engorí thañca goríyore goijjé dé foijjonto aijja hoóde Moge hoódde ki añára taráre modot goríyum Bormare. Aung San Suu Kyi re kamel modot goríbo hoódde. Undi e bagira ta marat diyé enkor, e bagullo bicí loráই soler enkor. Duní zone maredde hoçé musolmanor farat mazé hoçé. Ziyán Busidongot edde Rasidongot mazé duní zone maredde hoçé musolmanor farat mazé. Lekin musolmanore maille 3 mail dure zaiyóre thíkiyóre more, Mogore maille durotti marile, hañsotti marile udda no more ítara. Ín beggín deikkó, eto dóilla hórkot, iti maijjé Ruáingar górot, iti maijjé Ruáingar górot, ezzonor baade ezzone di. Héçe uore zaiyóre, héçe uore zaiyóre Moge hoódde añára Bormar sorkarore modot goríyum. ICJ mazé zaibou de héçe. Hoçé? ICJ mazé zaibou de héçe. Modot goríyum. Hín ki loiyóre hoór yián ekká goríyóre fúnile, modot goríyum en hoódde ICJ r foóila step ziyán asé yián rakí di honnán. Aung San Suu Kyi ye nize baze moddima yián baibó, international ukil dóriyóre Aung San Suu Kyi nize baze baibó. Kiyá íbattú baá foredde, hami aní íbar átot de, tálla íbattú baá foredde. Eçe mazé arekkán ciz goli roiyé, yiáno. Tui íbattú yótta hámaka baá fore, íba hoódde aññí baiyúm, international ukil dóriyóre hoódde aññí moddima hínoré samna goríyum en hoór. Tóile Moge modot goríbo hoódde cis yiánoré añára ekká goríyóre mozbut gorí dóri, agottí yián añára saf gorí demakot mazé. Añáráre Moge keéngorí modot goríbo en hoódde Bormare. Haré loiyóre? Añáre loi. Añára bisar no faiyúm de haré loi? Añáre loi. Añára bisar faiyúm de haré loi? Añáre loi. Dunúwa añáre loiyóre. Bisar faiyúm de yó añáre loi, bisar no faiyúm de yó añáre loi. Añára hoggúa manúic ziín bicí duk faiyí, dinor uzu daf, maa bafor furani, zaga zobinor thencon, deccór furani, iín loiyóre añára tók héen goríyum cis yíanoré, ar hodún bácar manúic decór mazé asé. Ar hodún bácar manúic decór mazé asé. Ziín Musa alaihissalamor loiyóre de asé ki nam hoó, maramari goittó de, hodún Feruwanor koum accíl, e boitta nosól kiccú eçe fori accíl, híin riya. Feruwanor fóti sáñt dito de, hé boitta nosól kiccú eçe Arkanor zobinor uore fori accíl, Allar mazé híkka félai dil híinore. Noóile e hotá ói no fare. Héngori maare, boinore, báiyore, bafore, Bormar sorkare zulum goríyore, guli gorí gorí rasta rasta maijjé de yián dekí baade. Misis Kiristina Bagina aiccé de eçe hoódde, Bangladecóttu baró Bormar mazé bicí ahasan, solte fitte, embesi loi loiyó eçe táite bicí gom, Mog zat di fare, Mogor kiyangot zai fare, ítara aní taní hába, ítara yó añáráre mazé mazé loi za, endilla hoódde bicí ahasani, haré riport dilo de, Kiristin Baginare riport dilo de. Tui Moge faida goríbo de haré loiyóre, more loiyó de. Moge modot goríbo hoiyé de íba faáti honnúa, zibáye tará buzér de ki ar zonor nuksan gorí de añára héen thárer. Kende? Añára ar zonor opozit gorí buli thárer, foñça ekku kufe de asé, meçit foijjé de, meçi siri théngot foijjé de te hoói no farer de aijjó. Share gorí diyo, ar hono hono báindor. Te ítara de hodún manúic endilla, bicí hom manúic, nafahám, buk, bekuf, ín bicí hom manúic duniyar mazé. Tóile ítara thárer de ki añára kiyór opozit gorír? Kissú maincór opozit gorír, añára ulda gorír, añára yíanor ulda en hoir, añára yían nosái, cis yían en hoir, yían ziyán óibo kena, buzó. Yíanor ulda yían nosái en hoir. Fóti fóti ki hoir? Ítara en nuksan goijjé, en nuksan goijjé, en nuksan goijjé, hotá íin ó hoir. Híin ó hoir, yían ó hoir, yían ó hoir de óile, ítara ziín nuksan goijjé, fuksan goijjé, hoódde hotá híin loiyóre, ítara rekording gorí, yían óile ítarar bútotti manúic loi, Bormaye oçé házir óibo en hoódde. Moge yíanoré modot goríbo en hoódde. Beggún de añárar icúr uore na, ICC ola, ICJ ola fáisala goríbo de añárar icúr uore. To añárar icúr uore fáisala goríbo de eçé, ódode digiri faiyum de yó añár zoriya, añár zagat mazé aññí, tóile ziti no fariyum de, duk fai baade yó hóñçiyum de añár zoriya, añár zagat mazé yó aññí. Kiyá? Añár koum duwa. Eçé Rohingya, eçé Rohingya. Dafa goríbo de eçé Rohingya, fait goríbo de eçé Rohingya. Duni mikká Rohingya óiye de tálla. Ya Bormaye manúic ziín niki Bangladecóttu faraiyé, Moge Bangladecóttu faraiyé, noni zaráre héinla gulá banaiyóre héçe lugiyé. Toi hítarará ta, zará niki nizor koume bonnai goijjé, nizor koume de asé nuksan goijjé, en hoói hodún hotá neelat de asé. Nizor koume bonna maijjé de, nizor koumoré nize maijjé de, ende tende hodún hotá neelat de hodún manúic asé. Ódode manúic hínor zoriya nuksan óit fare. Moge tarár hotáre de taráre átot loi, hín loiyóre Borma sorkarore di, Borma sorkarore de asé, ICC mazé afronse, matamati, ICJ mazé de asé, ukil ókkolor loi sáf no goríbolla buliyóre, itaráre de, itarar manúic ziín asé, ínoré bicí zorurot buli buzíyóre de asé, itarar hotá roite, tará roite loi zaibó de eçé. Zorurot foillé manúic ínoré. Gobá sakkí lagedde hétalla buliyóre. Hétalla hoódde digiri faiyum de añár zoriya, digiri no faiyum de añár zoriya. Tóile ín honni manúic ziín ehón Bormar mazé, Bangladecór kemot baró, Bormar mazé embassy card loi táile gom bicí en hoiyóre embassy card loile hodún 430 zon no hozon manúic no zagói, héçe bútotti kissú manúic, ar kissú manúic no, furan lota decór bútore táigiyoi de asé. Híntu kissú manúic. Ínoré átot loi mustokil Bormar sorkar zaibo hoódde, Moge ítararé átot goríyoré recording fekording beggún tarár video só beggún mozbut gorí nal gorí dibo. Toi Bormaye hín loiyóre Onsenga niyóre ICC zaibo. ICJ mazé zaibo, ICJ mazé zaiyóre mukabela goríbo ukil ókkol loiyóre. Héndilla báfiyóre, Moge de asé, modot goríyum añára en hoódde, ín Mog báfari bicí homor uore modot goríyum. Héçe ICC r dhákka uddá endilla noó. Ítara zeén eçé ítarar kúthor mazé faruwain, Nalemor uore ítare 3 bosór ziyól de, uitare 2 bosór de, ítare eri de, ítare golai de. Ei hodún hotá ítarar decót, ítarar kúthot héçe endilla hodún hotá sole de asé, ettorfá. Zaga hín, héinla buli tari Moge hoódde ki añára modot goríyum. Héçe hodún Ruáingga koumor bútore dóro na oinno koum góliyóre biya cádi goríyóre hodún decór mazé héndilla seder beder goríyóre, Ruáinggar nam diyóre táki giyói ya tákibo, aró ainno tákibo, héinla hodún manúic asé ya, ziín embassy lori ineriya. Tóile manúic híine buzédde ki, eçé de faijjí. Hoçé, eçé de faijjí ata asé. Ítare 2 bosór de, 10 lak dile moto ítare 5 bosór mar, uitare 7 bosór mar, ítare 1 bosór mar, en hoi hoi hodún eçé de faijjí. Tóile iíno rekódhing or sáte héçe zaiyóre goríyum boi, endilla uggúa manúic híine báippe, Bormar sorkare yó báippe. Híine báippe, Bormar sorkare yó báippe. Lekin íba héçe nosolibó endilla. Héçe moddima ziyót fúra zagói, yíantu ehór hotá fusár goríbo de, héddur bos. Moddima honnót, oinno oinno intarnécenalor duniyair mazé 7 mac, 8 mac baáiyoré. 7 mac, 8 mac ekkán moddimaré baibó, 10 bosór baibó, 5 bosór baibó, akérittu ehór fusár goríbo, óra tui manúic maijjé de óine noóre, yá moddima, moddima bosór 2 bosór, 7 bosór baiyé yá. Akérittu fusár gorí de óile óra tui manúic maijjé de óine náki noóre. Íte noó en hoilé mottó fúrai giyói. Ói en hoilé na ódde ukile cíkai diyé, íte noó en hoóis en hoór. Tóile cíkai diyé de ukile hoónan, noó en hoóis, noóile ói en hoóis, yían cíkai diyé de, baki inde etodin mula moddimare gúraiyére fucá háfalaiyé de na. Zaga uánor mazé moddima ín noó, Ruáinggare maijjé de óine náki noói, ar fusár nógoré. Honnán yíanor mazé. Ruáinggare maijjé de yían óine náki noói. Keén keén gorí maijjós, hoçé maijjós, honnót maijjós, hon fotót maijjós, iín añáttu tottú juab nosair. Banai hoót diya foredde. Ruáinggare maijjós de tui yá ki, náki ói, náki noói. Éçe hodún añárar gaththá bañal. Bangladecóttu faraiyé de hodún embassy loi táker diya, aiya, héndilla hodún asé de ítara táijje de ki añára gobá diyum boi. Mane, suk nái de íte hoda añára hoda deikkí buli hoi gobá diyum boi en hoódde. Zattú matá nái, zattú náfang, íte hoda aññí fúinni buli hoiyóre gobá diyum boi, íte náfang. Toh endilla manúic ínor hodún sóoc loi boi táikke, ínor hotár uore Moge Aung San Suu Kyi modde Aung San Suu Kyi de asé, ICC ze ma zaiyóre Fransot matamati diyóre ukilor loi mukabela goríbolla buliyóre immot óibo gorí. Lekin yían matamati goríbo de hone, Aung San Suu Kyi no, héçe international ukil, international ukil ókkol asé. Ítara goríbo. Zaga yíanot mazé mor koume mor gola haçibó. Tóile aññí hédin uiththí de, aññí etodin foijjonto uçí nofarí. Héçe zaiyóre ekka gola haçi nofaré de, héndilla torik ti beggúne tuaisó. Ekkatta goró, suuic ókkol, suuic ókkol, haçasíra ókkol, moot ókkol, beggín ekkatta goró. Fañszon manúic tuailé uddá, tui ekzone 500 manúicor lis do, sain hoilé uddá, añára ar di nofarim. Duwá manúicor lis do, tuáñra farar mazé howá manúicoré militeri mari félaiye de, hotókkonot howá baze, hotókkonot howá baze, bazu ki finda accíl, ítare dofon honnot goráiye, híte, ítar nam ki nam accíl, babar nam ki nam accíl, híin uddá ek farar mazé duwá óiye de, híinor lis uddá añára di nofarim, muki azi. Híin ekkatta goró. Yián mozbut de. Yián tuáñre eçe hazot gólibou de. Ene summana Bangladecór mazé age telifón goittó aitó manúic ókkol Bormattí. Ailé telifónor mazé eén hoó foré buli táito. Summana ki hoitó? Hóde tiañ foicá nái, dupái de, dupái de, dupái de, dupái de, dupái de, eén hoitó. Hóde keén Ruáingga hoiyé manire añáráre maredde, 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 keén gorí marer? Hóde eén gorí marer. Héen gorí tuáñtte hozon maijjé hóde ezzon no mare, añára farat maijjé. Íta farat maijjé de ítar nam zano né hóde, ítar nam aññí nozaní, mogor híte hoói fare hóde. Oinno farat maijjé tinzon mari félai din. Tálla dokumentor beci zorurot, dola gorí rakó. Aung San Suu Kyi re fasaito mone hoilé, nizottí dec loito mone hoilé, nizottí ijjotor sáñte decót zaito mone hoilé, zaiyóre embassy lodde hítarare dase fusár asár goittó mone hoilé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.